Nyob ntsav tuaj na. Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg hab cov hnub nyuam, kuv yog tim thawj Mathais hab tus nuav yog Lukas. Tub muaj ntau tug qha hab sau txug Tswv Yexus lub neej. Ntawm qhov kws Tswv Yexus lwm yug, tim thawj Mathais hab kuv wb tau tshawb ntshav meej heev thaum pib mus txug thaum xaus. Wb twb tau sau zaaj xwm kws tus Tswv Yexus yug lug, kom peb paub tseeb hab ntseeg tuaj has tas Tswv Yexus tau yug lug rua huv nplaj teb nuav zoo le caag tag. Nroog Naxales zoo sab txais tos nej. Nroog Naxales zoo sab txais tos nej txhua tus. Qhov kws Tswv Yexus yug lug yog le nuav. Vaajtswv khaiv nwg tug tim tswv Kale-es lug rua huv lub nroog Naxales kws nyob huv xeev Kalilais. Tug tim tswv ntawd lug cuam ib tug nkauj xeeb hu ua Maivyaas, tug kws yog vaj ntxwv Daviv tug xeeb ntxwv dub qaib tsheem lawm. Koj yuav tau zoo nyob kaj sab lug. Tus Tswv tsuas nraim koj nyob hab foom koob hmoov ntau kawg rua koj lawm. Kuv tau hnov le ntawd yog li cas? Maivyaas, koj tsi txhob ntshai, vim Vaajtswv tub foom koob hmoov rua koj lawm. Koj yuav xeeb tub hab yuav yug tau ib tug me tub. Koj yuav tig nwg lub npe hu ua Yexus. Nwg yuav ua ib tug tseem ceeb, hab sawv daws yuav hu nwg lub npe has tas nwg Maivyaas, koj tsi txhob ntshai, vim Vaajtswv tub foom koob hmoov rua koj lawm. Koj yuav xeeb tub hab yuav yug tau ib tug me tub. Koj yuav tig nwg lub npe hu ua Yexus. Nwg yuav ua ib tug tseem ceeb, hab sawv daws yuav hu nwg lub npe has tas nwg yog Vaajtswv tug kws muaj hwj chim luj kawg nkaus tug tub. Tus Tswv kws yog Vaajtswv yuav tsa nwg ua vaj ntxwv ib yaam le nwg yawm koob Daviv. Nwg yuav ua vaj ntxwv nkaav Yakhauj cov xeeb ntxwv moog ib txhis, hab nwg lub teb chaws yuav nyob moog tsi paub kawg le. Vaajtswv tus xeeb ntxwv. Muaj tau le ntawd, vim kuv yog ib tug nkauj xwb. Vaaj Ntsuj Plig tus dlawb huv yuav lug rua sau koj, hab Vaajtswv lub hwj chim yuav roog koj. Vim le nuav, suav dlawg txhaj hu tug me tub kws dlawb huv kws yuav yug lug ntawd has tas nwg yog Vaajtswv tug tub, rua qhov yeej tsi muaj ib yaam dlaab tsi kws Vaajtswv ua tsi tau le. Kuv yog Vaajtswv tug ntxhais, thov kuas muaj raws le koj has rua kuv. Thaum paub Yauxej, Thaum paub Maiv Las xeeb tub, Yauxej yog tug tuab neeg ncaj ncees, nwg tsi xaav ca Maiv Las poob ntsej muag, nwg txawm xaav has tas nwg yuav tso Maiv Las tuab ywv tseg. Koj tsi txhob nyuaj sab, koj ca le moog yuav Maiv Las lug ua koj tus puj, rua qhov Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv ua rua Maiv Las xeeb tub. Maiv Las yuav yug ib tug miv tub, koj yuav tsum tis tug miv tub ntawd npe hu ua Yexus, rua qhov nwg yog tug kws yuav lug cawm nwg tsaav tuab neeg kws puab dlim puab lub txim. Tej nuav muaj tav lawv le tej lug kws tug Tswv tau qha rua tus cev Vaajtswv lug lawm has tas, ib tug nkauj xwb yuav xeeb tub, hab yuav yug ib tug me tub, hab suav dlawg yuav hu nwg lub npe has tas Emanuel. Lub npe nuav txhais has tas Vaajtswv nrug peb nyob. Thaum Yauxej tsim dheev lug, nwg txawm moog coj Malis lug ua quas puj lawv le tus Tswv tug tim tswv tau has lawm. Lub sij hawm ntawd, vaj ntxwv Akhuxatus has puas cov pej xeem nyob thoob plaws teb chaws, puas suav dlawg tuaj sau npe. Thawj zag kws sau npe nuav yog lub sij hawm kws Kulinius ua num kav teb chaws Xilias. Txhua tug nyag txawm moog sau npe rua huv nyag lub nroog. Loj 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 loj, vaj ntxwv Aukuxatus muaj lug has: Loj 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 loj, neeg Yudas, neeg Xamalis, neeg Kalilais, noog tauj noog tauj, loj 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 loj. Txhua tug nyag yuav tsum tau moog sau npe rua huv nyag lub nroog. Loj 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 loj. Vim le ntawd Yauxej txhaj tawm huv lub nroog Naxales kws nyob huv xeev Kalilais moog rua huv lub nroog Npelehees kws nyob rua xeev Yudas. Lub nroog nuav yog lub kws thaum u yug vaj ntxwv Daviv. Yauxej moog rua huv lub nroog ntawd rua qhov nwg yog vaj ntxwv Daviv xeeb ntxwv. Yauxej coj Maiv Lag tus kws nwg tub qhe lawm nrug nwg moog sau npe. Nroog Naxales nyob huv xeev Kalilais, sab nqaum teb 30 kilomev. Moog huv lub nroog Naxales huv xeev Kalilais, yuav tsum moog dlhau xeev Xamalis le mam moog txug lub nroog Npelehees huv xeev Yudas. Nroog Npelehees zoo sab xaiv pog. Maiv Lag yug nwg tug miv tub hlub, nwg muab khaub dluag qhwv tug miv nyuam hab muab tso tu huv ib lub dlaab zaub, rua qhov tej tsev su puv taag lawm. Nyob thaaj tsaam ntawd muaj ib cov tuab neeg yug yaaj moog zuv puab cov yaaj tom teb thaum tsaus ntuj. Txuj kev zoo sab kawg nkaus rua txhua cav tuab neeg yuav qha rua mej paub. Nub nua tug Cawmseej tub yug lug rua huv Daviv lub nroog lawm. Nwg yog Khetos kws yog tug Tswv. Nuav yog lub cim nwg qha rua mej paub nwg: Mej yuav pum ib tug miv nyuas mos qhwv khaub dluag pw huv lub dlaab zaub.